Halo, assalamualaikum. Ini saya mau nge-review Transpulmin Baby. Ini biasa saya pakai buat adek ya, kalau lagi batuk pilek. Ini bermanfaat banget. Ini salah satu produk yang harus saya simpan di rumah kalau lagi dibutuhin. Nah, ini dia yang baru saya beli kemarin. Saya beli di Tokopedia. Kebetulan lagi diskon dan promo ya. Ini yang ukuran 20 gram, harganya kalau nggak salah 61.000 sekian, dari harga 70.000 atau 75.000 ya, saya lupa. Nah, ini dia. Ini isinya 20 gram, lebih gede dari ini. Ini saya beli di apotek kemarin, yang kecil harganya 55.000. Nah, ini hadiahnya. Dapat sendok makan sama garpu. Lucu sih. Sama pouchnya. Nah, kalau Transpulmin ini gampang banget pakainya. Ini tinggal diolesin ke dada, bagian punggung, ke leher. Biasanya kalau habis pakai ini, adek itu langsung tidur nyenyak. Nah, selain juga pakai ini, juga dibantu juga minum obat ya. Biasanya kalau adek itu sirupnya anasetin. Anasetin itu harganya murah sih, cuman fungsinya oke. Tapi tergantung anak ya, cocok-cocokan gitu. Nah, ini dia. Kita buka yang ini, yang 20 gram. Yang 20 gram tuh lebih gede. Dan buat moms wajib punya ini. Ini ada juga buat Transpulmin yang kidsnya ya, yang untuk anak usia 2 tahun ke atas itu kayaknya. Ini komposisi, ini kegunaannya membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan menghangatkan badan. Nah, aturan pakainya, gunakan 2-4 kali sehari, digosokkan pada dada, punggung, dan leher. Ya, semoga bermanfaat ya moms. Jangan lupa di like and subscribe.